أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къардашларым, Махачкъаладан бир пашман хабар гелди. Шо Салим деп айтагъан улан гечинген, къардашларым. Ильяс гьажини гиевю. Шо Салим деп айтагъан улан межитге кёп къуллукъ этген адам эди, оьзюню линиясындан, ишинден бизге табулгъан адам эди, улан эди. Намаз чакъырагъан аппаратурабыз бузулуп, мажлислерибиз болуп, яхшы-яман болуп, шу ишлерде бек ортакъчылыкъ эте эди. Гьатта шу ахырынчы мажлислерде Абдулгъани де булан бирче: «Я Гьусейн гьажи, шу аппаратура бираз эски де болгъан, гелигиз, бир яхшы аппаратура алайыкъ», — деп, оьзлерден ортакъчылыкъ булан шону организовать этип, шолай межитни ишлерине биз чакъырсакъ да, чакъырмасакъ да, Аллагь учун шолай ортакъчылыкъ этеген улан эди Салим. Къардашлар, гёресиз, оьлюм бизге сорамай, биз айтып гелмей. О саялы, къардашларым, шу аврув бираз адамгъа языкъсынагъан аврув тюгюл. Гьали де тайып битмеген, дагъы да къошулуп гелегенлери де бар. Оьзю адам шу аврувдан кюйсюз экенин билсе, шу адам адам арагъа кёп къошулмайлы, башгъалагъа да шуну юкътурмас учун бираз сакъланып, оьзюню иссилиги бар буса да, температурасы бар буса да, яслар болуп да, тойлар болуп да дегенлей, адамлар кёп жыйылагъан ерлерде оьзю оьзюню гьалын билип, гишиге менден зарал ёкъмасын деп сакъланмагъа тийишли заманлар гьали. Шу аврув гьали де тайып битмеген, къошулса тюгюл, гёресиз, къардашларым. Гелигиз, шолай бираз кюйсюзлюгю бар адам, оьз-оьзюбюзню де сакълайыкъ. Неге тюгюл эсе, бизин савлугъубуз Аллагь берген аманат бизге. Сонг да бизден, къаркъарабыздан, чархыбыздан, пусубуздан, ийисибизден гишиге зарал болмасын деп, шону да гьайында да болайыкъ, къардашларым. Озокъда, бары да гьали кюйсюз адам да шо пневмониядан да, коронавирусдан да авруп да болмагъандыр. Болса да, инсангъа сюйсе коронавирусдан болсун, сюйсе башгъа себепден болсун, сюйсе рак аврув болсун, сюйсе баш авругъанда яда олтургъан ерде болуп къалсын, инсанны пусу, оьзюню ризкъысы, вакътиси, алагъан тыныши битген заманда ону бирев де къалдырып болмай. Нечакъы докторлар, не затлар, не затлар уьстюнде турса да. Амма оьзюгер оьлюм къачан гелегенни билмейгенге гёре гиши, ола гиши кюйсюз болгъан заманда оьзюгер дарман этмеге герекми, эм этмеге герекми, себеплерин излемеге тарыкъмы десе, озокъда, себеплерин излемеге тарыкъ. Неге тюгюл, мен бир азгъына алда айтып къойдум, бизге савлукъ тарыкъ. Не учун? Аллагьгъа, Аллагь яратгъан бизин, ожакъланы сакъламагъа тарыкъ, эренлер, яшларын аш булан, сув булан таъмин этме тарыкъ, нафакъа берме тарыкъ, харж бермеге тарыкъ, агьлюлерин сакъламагъа тарыкъ ожакъны. Сонг да биринчи лап алда Аллагьу Таала бизин не учун яратды дюньягъа? Къуранда Аллагьу Таала оьзю айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. Оьр болду, сыйлы болду, берекетли болду алай Аллагь деп айта. Оьзюню къудрат къолунда, оьзюню ихтиярында савлай дюньяланы, кёклени, ерлени пачалыгъыны ихтияры оьзюню къудрат къолунда болгъан. Алай Аллагь гьар бир затгъа оьзюню гючю етишеген деп айта. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله العظيم. Алай Аллагь, ол Аллагь деп айта яратгъан Есибиз, Табарак суратда, къардашларым, оьлюмню яратгъан Аллагь деп айта, яшавлукъну яратгъан Аллагь деп айта. Сизин сынамакъ учун, къайсыгъыз сизин амал табатын арив экен, яхшы экен, Аллагьгъа ювукъ этеген, ахыратгъа, женнетге ювукъ этеген, Аллагьны рази этеген амалланы лап яхшыларын къайсыларыгъыз эте экен деп айтып, Аллагь сизге яшавлукъ да береген сонг, оьлюм де береген деп айта. Ва ол Аллагь сыйлы болгъан, гъафур болгъан, гечивчю болгъан, гечеген, рагьму этеген Аллагьдыр деп айта, къардашларым. Шу оьлюм, къардашларым, озокъда, не себепден буса да, бир себепден бизге гелмейли кюй ёкъ. Шу оьлюмге гьазирлик гёрмеге тарыкъ биз, къардашларым. Хас окъда шулай нарт йимик уланлар бир нече гюн авруп, арабыздан гетегенни эсге алгъан заманда, гёз алгъа тутгъан заманда, ва мен шондан бираз уллу эдим, яда буса мен шону булан тенгле эдим, яда буса мен шондан бир азгъына гиччи эдим, менден де гиччилер де гетип бара чы деп айтып, уьлгю алмагъа тарыкъ биз, къардашларым. Неге? Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала оьзюню оьз Къуран калимасында айта: «أينما تكونوا يدرككم الموت». صدق الله العظيم. Сиз не ерлерде болуп къалсагъыз да, сизге оьлюм етишежек деп айта. «ولو كنتم في بروج مشيدة». Уллу, бек къатты этилинген къалаланы ичинде, тёбелеринде, башларында яшынып болсагъыз да, деп айта Аллагьу Таала. Нечакъы уллу оьлюмден къачып биз къалаланы ичине яшынайыкъ десек де, топуракъны тюбюне гирейик десек де, яда буса бир бийик ерлеге къачайыкъ десек де, мисал учун, сув алып бара тура ер юзюн деп айтып берип, Аллагьу Таала шо яратгъан сагьатында, бизге гёрсетген къадарында гьеч артгъа бармагъан кюйде, гьеч алгъа бармагъан кюйде, къардашларым, шо заманда бизге оьлюм гележек. Шо оьлюмге шолай болгъан заманда барыбыз да гьазирлик гёрмеге тарыкъбыз. «قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم», — деп айта Аллагьу Таала. Сен айт, гьей пайхаммар, деп айта, саллаллагьу алайгьи ва салламгъа хитап этип, багъып сёйлей туруп, Аллагьу Таала муъминлеге, инсанлагъа сен айт, деп айта. Гьакъ кюйде ол оьлюм, оьзюнден сиз къачагъан, ол сизге гелип ёлугъажакъ деп айтып айт, деп айта муъминлеге, инсанлагъа. Гьеч оьлюмден къачып болгъан ёкъ. Яхшыланы да алгъан оьлюм, яманланы да алгъан оьлюм. Тек яхшы булан, яхшы ат булан, яхшы амал булан, яхшы иш булан, ораза тутмакъ йимик, жумагъа гелмек йимик, садагъаны кёп этмек йимик, къылыгъын, хасиятын, сёзюн, къаравун, гёзюн, къашын арив этип, арив сёйлемек йимик, арив къылыкъ тутмакъ йимик, шулай хасиятлар булан оьлюп гетмеклик инсангъа яхшыдыр ва артыкъдыр. Намаз да къылмайлы, къардашларым, динни де танымайлы, жума гюн не зат экенин де билмейли, Аллагьны да ачувландыра туруп, ичкилер де булан, папирослар да булан, башгъа наркотиклер де булан къыдыра туруп, зиналыкълар юрюте туруп гетгинчеге. Шундан эс тапдыра туруп, къардашларым, бизин Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзю бир муъмин адамгъа насигьатлар эте туруп айтды деп айта. وهو يعظه, ваъза эте туруп бир муъмин гишиге: «اغتنم خمسا قبل خمس». Беш зат булан сен пайдалан деп айтды дей ол гишиге, ол эр гишиге Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Беш зат гелгинчеге, беш зат сени къаркъарангда бар тура туруп, бириси, биревюсю беш зат гелгинчеге сен пайдалан деп айтды дей. «شبابك قبل هرمك». Къарт болуп, ону-муну этип болмайгъан савлугъунг, оьзюнгню гючюнг къаркъарангдан тайып къалгъынчагъа, жагьиллигинг булан пайдалан, жагьил заманда этип болагъан ишлени, яхшы ишлени, ахыратгъа пайда береген ишлени жагьил заманынгда этип къой. «وصحتك قبل سقمك». Авруп къалгъынчагъа савлугъунг бар заманда, онгайынг бар заманда этип къой, савлугъунг булан пайдаланып. «وفراغك قبل شغلك». Бир зат булан машгъул болгъунчагъа бош заманынг булан пайдалан, ахыратгъа пайда береген сени. «وغناك قبل فقرك». Пакъыр болуп къалгъынчагъа онгайынг, бугюн къолунгда, кисангда сени акъчанг, бокъчанг бар буса, шо малынгны сен яхшы янлагъа багъып йиберип пайдалан. «وحياتك قبل موتك». Оьлюп къалгъынчагъа сен яшавлугъунг булан пайдалан деп айтып, шулай ваъза-насигьат берди деп айта Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бир гишиге ваъза-насигьат эте туруп, Аллагь учун тюзлей туруп тюз ёлгъа. Гертиден де шу беш затны гёз алгъа тутсакъ, къардашларым, къарт болгъан заманда сюйсе де адам жагьил замандагъы ишлени этип болмай. Хоншунгда сени чыгъып жагьиллер ишлей буса, къарт гиши шолагъа къошулуп, шолар йимик лопатка тутуп, педралар булан цемент ташып, бетон ташып, чакъа ташып, орамланы тюзлеп боламы? Болмай. Къарт гиши ятывгъа тюшген заманда, уллу болгъанда, къарт болгъан заманда жагьиллер йимик Арапа тавлагъа чыгъып, Миналагъа барып, гьажлар къылып, умралар къылып боламы? Болмай. Тёшекдеги, ятывдагъы адам, жагьил болсун, уллу болсун, арив нарт йимик ашап да болагъан, юрюп де болагъан, айланып да болагъан, савлугъу бар адам йимик ишлер этип туруп боламы? Болмай. Я пакъыр кисасына оьзюню сукъса, чанг чыгъагъан, боп-бош кисасы булангъы адам, ярлы адам, оьзюню малы, байлыгъы, онгайлыгъы бар заманда йимик, башгъалар садагъа эте буса, яда бир яхшылыкъ эте буса, яда буса бир чомартлыкъ этмеге герек ерлер болду буса, шогъар чомартлыкъ этип боламы ярлы болгъан заманда? Озокъда, ярлылыкъны сёгюп айтылагъан тюгюл, онгайы бар буса, гиши Аллагь мал да берди буса, шону пайдаландыр сени кисангда шо акъча бар заманда, кисангдагъы акъчанг гетип къалгъынчагъа деп айта. О саялы, къардашларым, оьлюмню кёп эсгермеге тарыкъбыз. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю де айта гьадислеринде: أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى أناسا يضحكون، قال: أما إنكم لو أكثرتم من ذكر هاذم اللذات لشغلكم عما أرى. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёрдю деп айта бир тайпа адамланы, оьзлер олтуруп турагъан, уллу бир ачыкъдан тавуш этип кюлейгенлени гёрдю деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Эгер де сиз, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, шу леззетлени гесип къоягъан, ай, уьзюп къоягъан, оьлюмню кёп эсгере болгъан эдигиз буса, деп айта, шу мен гёрген бу сагьатгъы гьалыгъызны сиз алышдырар эдигиз деп айта. Шу кюйде гёрмес эдим сизин деп айта. Ай, олар бир, нечик айтайым, озокъда, адам булай бир бурушуп, къуру, дагъы оьзюню грубый бетин де этип, ёлукъгъангъа да сёйлемей, салам да бермей, бир эшек хасиятлы, авур хасиятлы, авур къылыкълы адам болсун деп айтагъаны тюгюл. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам оьзю къылыгъы да булан, хасияты да булан, сёзю булан да, гьалы булан да, гьар даиман да яхшы къылыкъны бизге шолай насигьат этип юрюген. Амма, къардашларым, булар, бу айтылынадыр алай адамлагъа, оьзлеге бир къарасанг сен гьалына, ва сират кёпюрден де оьтген, бары да яхшы амалланы да юрютген, жагьаннамлардан да къутгъарылгъан, шолай бир адамлар йимик, оьзю гьали булай яшавлукъда биз эки янда гьали юртда яшайгъан заманда, хоншулагъа бакъгъан якъда, муъминлеге бакъгъан якъда, дин къардашлагъа бакъгъан якъда, жагьиллеге бакъгъан якъда, уллулагъа бакъгъан якъда бир-бир тайпа адамланы гёребиз чи биз. Къутургъан адамлар деп айтайыкъ, бир сёз булан айтгъан заманда. Шашып машинни гьайдай. Эришип ким булан ябушмагъа къабул. Бир зат болса, бичакъ чыгъара, там, башгъа зат булан эришмеге, пистолет чыгъармагъа, ябушмагъа, нетмеге бир къутургъан тайпа, категория адамлар бола. Шолай тайпа адамлар не Аллагьдан къоркъуп бажармай, не Къуран аятдан тартынып бажармай, не гьарамдан сакъланмай, не оьзюню бир бола чы, бир женнетлени бир сатып алып къойгъан чакъы да кюлемеге, шашмагъа гезик етишген заманда уллу шолай кюлеп бир бар затны къазанып къойгъан адам йимик, шолай оьзлени тутагъанлагъа айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Эгер де сиз оьлюмню кёп эсгере болгъан эдигиз буса, — деп айта, — оьлюмню кёп эсгере болгъан эдигиз буса, шу бу сагьат мен гёреген гьалдан сизин машгъул этер эди», — деп айта. Ай, шу кюлкюню, шу кюйюнде оборот алып, уллу кюйде вагь-вагь деп айтып берип, бир бар да затны къазангъан адамлар йимик кюлемейли, бираз тартынар эдигиз, аз кюлейген болур эдигиз, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Мундан да озду Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтагъан гьадиси: عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: لو تعلم الحيوانات، أي البهائم، ما تعلمون من الموت ما أكلتم لحما سمينا أبدا. Эгер де, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, шу гьайванлар, жанлар, гьайванлар шу оьлюмню гьакъындан сиз билеген къадарда чакъы сама биле болгъан эди буса, деп айта. Ай, инсан оьлюмню гьакъындан не биле? Къара гьали, бир аявлугъундан айрыласан. Бир гюн билесен сен, нечакъы зат къургъан бусанг да дюньяда, нечакъы гьаракат этдинг, талашдынг буса да, шо къургъан чакъы уьйлеринг де къалды, къургъан чакъы, жыйгъан чакъы малынг да къалды. Бир гюнюнде сагъа заралгъа ишлежек ол. Гетесен къабургъа биргине бир амалларынг булан. Артынгдан гетген, ола къургъан секцияларынг бар буса да, сатып алгъан, ишлеген уьйлеринг бар буса да, малынг-матайынг бар буса да, байлыгъынг бар буса да, гьар капегине, гьар ташына, гьар керпичине Аллагьны алдында жавап бермеге тарыкъ. Не ерден къазангъансан, гьалалдан жыйгъанмысан, не ерге харжлагъансан, кимлер булан иш тутгъансан, гьалал ёлда иш тутгъанмысан, не касбу юрютгенсен деп айтып берип, ахыратгъа баргъан заманда Аллагьны алдында жавап бермеге тарыкъсан. Оьлюмню аччылыгъын, авурлугъун, къыйынлыгъын чы айтмай къояйым. Шуну гёз алгъа тутуп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Эгер де сиз биле болгъан эдигиз буса, — деп айта, — инсанлар, гьайванлар биле болгъан эди буса, деп айта, сиз билеген чакъы затны сама оьлюмню гьакъындан, бир заманда да семиз этни сиз ашамас эдигиз, деп айта. Ай, гьайванлар къайгъыра туруп, къоркъа туруп, оьлюмню эсгере туруп, ончакъы да пашман турар эди, гьатта ичине, оьзюню ичине ризкъы гирмес гьалда семирмеклик чи гьайванны ичинде къайдан болур эди, деп айта. Гёрмес эдигиз олай гьайванны, деп айта. Оьлюмню эсгермеклигинден, оьлюмню къайгъысы, шу затдан мен оьтмесем ярамай, оьлюм гележек магъа дейген шо гьакъылгъа къуллукъ эте туруп гьайванлар, деп айта. وذكر أن عيسى عليه السلام كان يحيي الموتى بإذن الله تعالى. Биз билебиз барыбыз да, къардашларым, гьар пайхаммарланы, алайгьимуссалату вассалам, оьзлени бир муъжизатлары болгъан, пагьмулары болгъан, оьзлени къолунда Аллагь берген пагьмулары болгъан, оьзюню булай адатдагъы обычный адам юрютме болмайгъан. Бир-бир къавумлар: «Сени шо муъжизатынгны гёрсет къары, сени пайхаммарлыгъынга биз юрегибиз токъташар йимик», — деп айтып талап этген заманда, бир-бир пайхаммарлагъа Аллагьу Таала берген пагьмулар, оьнге адамлар этип болмайгъан, шолагъа айта, къардашларым, муъжизатлар деп айтып. Шо муъжизатлардан бириси Иса пайхаммар, алайгьиссалату вассалам, Аллагьдан тилеп, Аллагьдан изну булан, Аллагьдан кёмек тилеп, оьлюлени тиргизе эди деп айта. Гьакъыкъатда оьлю, биз эсгердик чи насигьатны башында, оьлюмню береген де кимдир? Аллагь. Инсангъа яшавлукъну береген де кимдир? Аллагь. Дюньягъа да инсанны чыгъаргъан, яхшы амаллар юрютсюн деп айтып деген Къуран аятны. Буса да Аллагьу Таала шолай изну берген, шолай пагьму берген, муъжизат берген Иса пайхаммаргъа. Иса пайхаммар, алайгьиссалам, Аллагьдан тилеп: «Аллагьым, шу палан къабур агьлюню сен тиргиз къары», — деп айтып берип тилеген заманда, Аллагьу Таала шо Иса пайхаммар, алайгьиссаламны дуасына жавапланып, шо оьлюню тиргизе болгъан дагъы. Бу заманда бир-бир тайпа адамлар, капирлерден, Аллагьгъа инанмайгъан, шу муъжизатына да шеклик этип, Иса пайхаммарны айтды деп айта. Я шу сен тиргизеген, биз гёреген адамлар бир йыл болагъан, 6 ай болагъан, 2 йыл болагъан, 3 йыл болагъан оьлюлер. Балики, оьлме де оьлмей къалгъан буса да билмейбиз къабурда деп айта. Инсанны булай бир адашмакълыгъы озса, оьтсе, не ерге етишдире, къардашлар, къарайым. Я бир йылны ичинде адам оьлмеген буса да, танадай болуп оьлмейми о къабурну ичинде? Къабурну ичинде экенин билсе де оьлмейми оьлмеген адам да? Яшап боламы яшавлукъ этип къабурну ичинде? Буса да Иса пайхаммар, алайгьиссалам, буланы авзуларын яптырмакъ учун, оьзюню гертилигин, тюзлюгюн билдирмек учун, шуланы юреклеринден шекликлени де тайдырмакъ учун айтды деп айта. Шолай болгъан заманда сиз оьзюгюз, ола шу нечакъы уллу йыл, алдагъы йылларда, 100 йыл, 200 йыл, 500 йыл, 1000 йыл алда, къайсы оьлю, ола шу оьлгендир деп айтып, мекенли токъташагъан оьлюлеригизден гёрсетигиз магъа къабурлардан деп айта. Шу заманда олар излеп-излеп къабурланы ичинде, гьали къара, Жюнгютейни къабурлары, къарагъыз гьали, бу якъдагъы Телет авулдагъы къабурлар, о якъдагъы юртну ичиндеги къабурлар, Мажат авулну онг ягъындагъы, гьали онда гёмюлме де гёмюлмей, мунда да сийрек гёмюле. Гьали шоланы ичинде, мисал учун, 200, 300, 400 йыл болагъан къабурлар да бар. Шолай ахтарып, ахтарып, лап да эски къабурлардан бирисин гёрсетебиз деп айтып, Нугь пайхаммар алайгьиссаламны уланы гёрсетди деп айта булар. Сам бин Нугь деген, Нугь пайхаммар алайгьиссаламны уланы Сам деп айтагъан уланны къабурун гёрсетди деп айта. Гьали алып къояйыкъ, къардашларым, ер юзюнден 124 000 пайхаммар гетген, алайгьимуссалату вассалам, ер юзюнден. Адам пайхаммар, Нугь пайхаммар, Шис пайхаммар. Булар лап башында бола туруп гелген пайхаммарлар булар. Аввалгъы вакътилер булар. Янгыз Нугь пайхаммар оьзю 950 йыл яшады, мисал учун, 1000 йыл да ёкъ яшады. Адам пайхаммар оьзю 1000 йыл яшады. Ондан бу замангъа, Иса пайхаммар алайгьиссаламны заманына, Иса пайхаммар алайгьиссалам буса бизин пайхаммардан 500 йыл алда болгъан адам. Шо 500 йыл алда болгъан пайхаммар, элчи пайхаммар алайгьиссалам. Бу ювукъдагъы пайхаммар, олар булан тенглешдирген заманда. Шолай нечесе минг йыллар болагъан Нугь пайхаммарны уланы Самны къабуруна ишара этди деп айта. Шу къабур агьлюню тиргизсин деп айта. Шу заманда бу Иса пайхаммар алайгьиссалам намазда жувунуп, эки ракаат намаз да къылып, Аллагьгъа бек ялбарып, оьзю де тиледи деп айта: «Эй Аллагьым, шу Нугь пайхаммар алайгьиссаламны уланы Самны сен тиргиз дагъы», — деп айтып. Шу заманда оьзюню мангалайындагъы балчыкъларын, башгъа уьстюндеги чангларын да тайдыра туруп, шо Сам бин Нугь дейген улан тиргизилип туруп гелди деп айта къабурундан. Къараса, Нугь пайхаммарны уланы Самны башындагъы тюклери де ва сакъалындагъы тюклери де قد ابيضتا, аппакъ эди деп айта. Аппакъ эди деп айта. Жап-жагьил уланны башындагъы тюклери де, оьзюню сакъалындагъы тюклери де аппакъ эди деп айта. Бу заманда Иса пайхаммар алайгьиссалам бек тамаша этип бугъар: «Я балам, — деп айта, — не болгъан сагъа? Бу къартлыкъны аламатлары, бу тюклеринг акъ болмакълыгъынг сагъа къайдан гелген?» — деп айта. «Бу сени заманынгда ёкъ эди чи», — деп айта. Акълыкъ къачан гирме башлагъан адамны башына? Ибрагьим пайхаммар алайгьиссаламны вакътисинден. Ибрагьим алайгьиссалам буса кёп тюпге гелгендеги пайхаммар, лап сыйлы пайхаммарлардан бириси, амма Нугь пайхаммарлар булан тенглешдирген заманда, Нугь пайхаммар алайгьиссалам булан тенглешдирген кёп гечдеги пайхаммар. Айтайыкъ, ортадагъы пайхаммар, о баш вакътидеги пайхаммарлар, булай эркин сёйлесек, ортадагъы заман булан тенглешдирген заманда ортадагъы заманларда болгъан пайхаммарлар. Бу заманда сорай Иса пайхаммар: «Я, сени вакътингде адамны башы акъ болмакълыкъ деген зат, сакъалы акъ гирмеклик деген зат ёкъ эди чи, бу нечик акъ болуп къалды башынг?» — деп айта. Гертиден де герти, Ибрагьим алайгьиссаламны вакътиси гелгинчеге адамны 80 йыл яшасын, 100 йыл яшасын, 500 йыл яшасын, 1000 йыл яшасын, не башындагъы тюклер де акъ болмай болгъан къартлыкъдан, не сакъалына да акъ тюк гирмей болгъан. Шу заманда нечик жаваплангъан, къардашлар? Бу Сам деп айтагъан Нугь пайхаммарны уланы айта: «Ола, мен бир тавушну эшитдим», — деп айта. Ай, гьали шу тиргизде турагъан тавушну эшитген дагъы бу. «Къыямат гюн гелип къалды», — деп айтып берип, ойлашдым, токъташды деп айта. «فشاب شعر رأسي ولحيتي من الهيبة». Къоркъмакълыкъдан деп айта. Шу къыямат гюн гелип къалды гьали. Аллагьны алдына эретургъузажакъ бизин барыбызны да. Аллагьны алдына жавап берме тюшежек деген затдан къоркъуп, къыямат гюнге чакъыра тура деп айтып, шо тиргизилмекге, шо чакъырывну тавушун эшитгендокъ, шу сен гёреген башым да, сакъалым да аппакъ болуп къалды деп айта. «Сен гечингенли нече йыл бола?» — деп айтып сорагъан заманда буса, жавап берди деп айта Сам бин Нугь: «منذ 4000 سنة», мен гечингенли 4000 йыл бола деп айтгъан Сам бин Нугь. «وما ذهبت عني سكرات الموت». Бугюн бу сагьатгъа ерли де шу мени тамагъымда шу оьлюмню агъусуну аччылыгъы гьали де таймагъан деп айтгъан. 4000 йыл алда гечинген Нугь пайхаммарны уланы Самны жавабына къарагъыз, къардашларым. Жагьил улан буса да айтагъан, 4000 йылдан берли къабурда ятып турагъан адамны да оьзюню бойнундан, тамагъындан оьлюмню агъусу таймагъандан сонг, къардашларым, оьлюмню гьали нечик болма тарыкъ? Озокъда, бары да халкъгъа булайына да болмай. Арив тургъан адамгъа, яхшы тургъан адамгъа, озокъда, арив тургъан деп айтып берип, тюклерин де тарап, арив опуракълар да гийип деген маъна тюгюл. Ай, гишилеге пуршав да этмейген, бусурман къардашынга, юртлунга, хоншунга зарал этмей, орамгъа чёп ташламайсан, булакъланы гесип ташламайсан, наоборот, биревлер ортакъчылыкъ этемсе бир ишлерде, орамланы ишлери болсун, булакъланы ишлери болсун, жамаатгъа пайдалы иш болсун, межити болсун, мадрасасы болсун, баву болсун, бакъчасы болсун, шулай ишлерде де ортакъчылыкъ этип, гишиге зарал да этмейли, намазын да къылып, оразасын да тутуп, закатын да чыгъарып, гьарамлардан да сакълангъан адам, шу исси ашны, бисмилла да салып, исси ашны шулай пусу чыгъып турагъан, кёрюкде чыкъгъан исси ашны шулай бисмилла салып, эки сындырсанг нечик бола? Шо кюйюнде жаны чыкъгъанны билмей де къалыр деп айта, къардашларым. Шолайлардан болма Аллагь насип этсин, я Аллагь, бизге, къардашларым. Бу гечинген Салим болуп да, къардашлар, башгъа ёлдашлар болуп да, арт вакъти кёп адам, озокъда, жагьиллер гетип де къалды арабыздан. Булардан сонг къалгъан агьлулары болуп, авлетлери болуп, ата-ана, къардашлары болуп, буланы да юреклерине Аллагьу Таала сабурлукъ салсын, я Аллагь, къардашларым. Дюньядан гетегенде иманыбыз булан ёлдаш болгъан кюйде дюньялардан гетмеге сизге де, бизге де, бары да мусулманлагъа да Аллагьу Таала тавфикъ этсин, я Аллагь, къардашлар.